In hehpihna tawh Lai Siangtho, ya, Malun maw, Sangsang maw, hehpihna tawh suaksak un la, nambat khatna, Johan laikhak thumna a lian 1 a neu 6na, hehpihna tawh i vekpi-in ding tuni in ah simkhawm dih ni, Topa min phat, Topa kammal. Itna tawh na bawlnate amaute in pawlpite mai-ah teci a pang uh hi. Amaute khualzinna ah Pasian deihna tawh kilawm kituakin na huh leh na sep hoih a sem na hi ding hi. Topan minthanna ngah ta hen. Vekpi-in tuking nei leh. Khai le guai, tukum 2024 pawlpi in ah i thubulphuh bang Lai Siangtho ei ta? Thuhilhsia lian 11 a neu 6 maw, 7? 6. Zingsang simin tuh ding, zingsang a zong tuh ding, sun zong tuh ding, nitak ciang zong tuh ding, bang hang hiam cih leh i tuh khempeuh lak panin ah koi pen po ding a, koi pen po lo ding cih thei lo i hih manin ah tuh ding pen mihing lam pan i vaipuak hi cih tua kum tawna i lunggulh khaici vawh maw? Tua ciangin ah tu kha e le i thubulphuh bang hi mawk a le guai? Na hoih sep kha hi ngiat ei mate tu kha pen. In assignment zong kipia hang ei. Pawlpi mite bang tampi tak tauan ci tau ci mate. In tuni in ah Topan thupha hong pia in ah na hoih tampi tak zong sem kha i hih manin ah Topa min a lungdam. Nungkal bang zong kei kong kikhop zawh lo hangin ah ken online pan ngen in ah Miss Jackie Huai tung bang ah zong thupha tampi tak na bawl kha uh cin, kei bang a bawl kha lo suak ing in maw? Topan thupha hong pia kim ciat ta hen. Tu le tuni i thulu dingin ah bang deih ka hiam cih leh na hoih sem ciat ni cih maw? Topa kammal a thulu dingin ah koih nuam hang ei. Tu le na hoih sem ciat ni cih manin ah na hoih i cih bang hiam cih tua a kikumsuk nuam pai hi hi. Dena i Lai Siangtho simna ah bang ci a le guai? In hong suaksak pak bawm maw, hehpihna tawh. I Lai Siangtho simna sungah bang gen hiam cih leh Pasian deih thu um mite tungah na bawl. Tua hi Johan laikhak thumna pen John in ah pawlpi upa hiam, pawlpi sia hiam khat Gaius a kici a cipa kiangah a khak in ah amah a pahtakna thu a genna hi ve. Hih pa pen, hih pa in ah thu um lo mi, Pasian kammal tawh kituak a Pasian nasem, thuman a hilhsiate hoihtaka a zindona, hoihtaka bangcia a panpihna, a pahtakna, a genna zong hi a. Tua ahih manin ah tua lai-ah amaute tuntunna, amaute tungah na gamtatna khempeuh a khualzinna vuah, tua nang thupha na bawlna limtaka zin na donate un ah, a tuntunna vuah pawlpite ah teci pang hi ci mawk ahi ve. Tua ahih manin ah nasep hoih i cih ciangin ah, a nunung lamah dena i Lai Siangtho simna i et ciang, Pasian deihna tawh kituak a, itna tawh nasep na bawlnate pen ci mawk ahi ve. Tua ahih manin ah nasep hoih i cih tak ciangin ah, na hoih i cih tak ciang, bang hiam cih tak ciangin ah, Pasian deihna tawh kituak a, itna tawh i sep i bawl khempeuh pen na hoih ahi hi. Topan minthanna ngah ta hen. Ka nung pan zui vo. Pasian deihna tawh kituak a, itna tawh ka sep ka bawl khempeuh na hoih a sem ka hi hi. I bulphuh in ah Johan laikhak thumna a lian 1 a neu 6 ahi hi. Topan minthanna ngah ta hen. Tua ahih manin ah, Lai Siangtho sung tampi tak, a mun gensuk zamzam ning in ah, Lungdamna Mate a lian 6 a neu 3 pan 4, Lungdamna Mate a lian 10 a neu 40 pan 42, Lungdamna Mate a lian 19 a neu 16 panin ah 21, Lungdamna Mate a lian 25 a neu 34, a neu 36. Tua ciangin ah, tua teng bang i et tak ciangin ah, Mate sung bekbek deih ka hih ciangin ah, lai khat ah ka taisak vet hi in ah, Tuate sungah i et tak ciangin ah mizawngte huhna khawng, thungkiate panpihna cih khawng, tua ciangin ah zindo siamna, tua ciangin ah khat le khat kihuh kipanpihna, midangte a thunget, midangte a dia thungetsakna cih khawng a kipan tuate khempeuh pen Pasian deihna tawh kituak a, itna tawh a kibawl nasep ahih manin ah tua khempeuh zong pen nasep hoih ahi hi ci-in ah, na hoih sepna ahi hi ci-in zong a kigen nuam ahi hi. Topa'n minthanna ngah ta hen. Timote laikhak masa a lian 6 a neu 17, 18na bang a en, sorry, 16, 17, 18na om kei, sorry. Timote laikhak masa a lian, oh, sorry, hi kei. Timote laikhak nihna a lian 3 a neu 16, 17na bang a en le hangin ah, Pasian kammal maw? Pasian kammal pen bang gen, bang cih nading hiam cih leh thum, mite pattah nading lam, mite kilamna a piansak nading, thuhilh nading, na hoih khempeuh sep theih nadinga a kipia Lai Siangtho hi ci mawk ahi ve. Tua ahih manin ah na hoih pen koi sungah na hoih i muhkhiat, nasep hoih cih i muhkhiat theih nadingin ah Lai Siangtho pen i thupisak penpen loh a phamawh ahi hi ci-in ah a gen nuam ahi hi. Topa'n minthanna ngah ta hen. Lawm aw, ci o. Lai Siangtho khawng i sim mel kei leh nasep hoih le nasep hoih lo nangawn a kikhen thei lo ding hi tuang mawk ei na ci dih vo. Topa'n minthanna ngah ta hen. Tua ahih manin ah nasep hoih i cih pen bang na sem cih den a, a tungah nasep na hoih, na hoih tampi tak om. Ahi hang tu laitaka na nasep, tu laitaka na nasep company, tu laitaka na nasepna pen a hoih kei leh nasep hoih nei lo cih thei hi tuan het lo hi ve. In bang gen nuam hiam cih tak ciangin ah, tu-in ah ka lungsim ah hih thu ka lungngaih laitakin ah, nasep hoih pen tuni-in ah ei vacancy ci diam, ei nasep, tua peuhmah tawh a kisai na hi masa lo hi a ci nuam hi ing ei. In ko bang Pasian nasem ka hih ciang ua ko nasep mah hoih pen ei cih veva zong ahi masuah sai tuan lo. Geten sushi semte bang sushi sem ahih ciang hih pen mah na hoih sepna pen hi ei cih theih zong om tuan lo. Cih loh theihna zong om tuan lo. Company ah set zong a set nasepna zong pen hih nasep peuhmah pen na hoih sepna hi kei cih theihna zong om tuan lo hi. Tua gen nuam hi ing ei. Ei i sep pen sangin ah Mary le Martha te thu lungngai nuam hi ing. Martha pen a taktakin ah, a an huan mana, an huan nasep a buai mana Topa Jesu in ah a kisam khat na hoih, na hoih a sem hi kei, an huan mana na hoih a sem lo a a ngaihsun hi lo ei ve. Mary pen a an huan loh mana nasep hoih sem ei a ci zong hi tuan lo ei ve. Aina, Mary le Martha lungngai khawm ni ei. Martha pen an huan a buai, Mary pen Topa khephung a tu. A an huan mana Martha pen Topa Jesu a mawhsak dana i ngaihsut khak le zong tua pen zaza hi tuan lo hi ei. Bang hiam cih leh Topa Jesu in ah a dawnkikna ah Mary in pen, Martha aw, nang pen buai loh napi dingah buai na hih ciang, lungkham loh napi dingah lungkham na hih, tua na hun beisak na hih tak cianga tua pen nang a dingin ah na hoih sepna hi lo a, nasep hoih pen a sem kha hi lo hi teh. Ahi hang Mary in ahih leh tuni in ah ka khephungah tu in ah Pasian, ka thugen lungngai in ah ka khephungah a tutna in ah a taktakin ah ama dingin ah na hoih pen a mu, nasep hoih pen a sem ahi hi ci-in ah Topa in na na gen hi. In a an huan loh mana nasep hoih a sem hi a ci hi tuan lo a, an huan mana nasep hoih lo a sem hi zong a ci hi tuan lo a, amaute lungsing, amaute thupisakna tungtawn, tua tungtawn bekin ah Topa in thu a khen ahi hi. Topa in minthanna ngah ta hen. Tua ahih manin ah nasep hoih i cih pen i nasep tawh zong kisai kei ci ni ei. Na khawl bawng zui pasak. Lawm aw. Nasep hoih i cih pen bang na sem cih sangin bang lungsim tawh sem cih thupi mahmah hi. I sepkhiatna sangin i lungsim thupi zaw hi. Topan minthanna ngah ta hen. Tapa nihte thu i theihtheihsa hi. Tapa neu zawpa pen inn a tun ciang bang hanga a pan gan gawh hiam cih tak cianga, bang hang hiam cih leh, a sisa ka tang cih a kikci liang ei ve maw. Bang hanga gan gawh hiam cih tak cianga, a tapa pa pen, a tapa taimang pen a kisik man ei ve taktak a maw. A lungsim khel in ah, tua a mawh man a, a mawh thaman, bangci dia, a pa i gam la a taikhiat thaman a, a gongpiuhna hi zenzen lo hi, ute naute. Bang hiam cih leh a pa in ah, a tapa a kilehkik tak ciangin ah, a sisa ka tapa hong tungkik ci-in ah, a nuam man a, a gongpiuhna a piak ahi hi. Tua pen, a langkhat panin ah, hih tapa u zawpa ahih leh, a pa thu a man loh man a a gawt hi tuan zenzen lo hi. A pa na a sep man a, a pa na a sepsep, a pa inn sungah a thuman man a zong pawi a bawlsak lo zong na hi tuan het lo hi. Tua in ah hih tawh kisai in ah, kisikna lungtang tawh a kilehkik a tapa pen bang hangin ah Pasian in ah pahtawi a, bang hangin ah na hoih semin a ngaihsun hiam cih tak ciang, a nuntakna, a ngaihsutna a man loh lam kitel ahih manin ah, a kikhelna hangin ah, tua pen a pa na nuam mahmah hi. Ahi hang, hih tapa u zawpa pen tua pawi bawlna sungah a lut le a lut loh Lai Siangtho sungah ki-at lo hi ve maw. Lut in a om teng khun lam sin vua le hehpihna tawh. Tapa u zawpa pen tua a inn sung vua pawi bawlna sungah lut kha in teh a ci teng khun lam sin vua le. Lut ken teh a ci kua teng. Lut ken teh a ci. A tapa kipahtawi ven maw. A tapa pa, a u zawpa pen cia hi ven maw. Tua hi ciangah nuak hi ven maw. Nuak ahi ve. A pan zol e, nasemten zol ken, na naupang cian maw, tua dan, tua dan a kibawl hi, nang zong pai in ci, lut lo ahi ve maw, ei theihna ciangciangah. Ahi hang, a taktak a lut tam, a lut kei tam cih kuaman gen thei kei hang. Ahi hang, bangci le lut dei hiam cih tak ciang, aw, ka naupa ang ci ahi mawk mah hi lo maw, ka sanggampa ang ci ahi lo maw ci a, a lungsim ah tua a masa a pau phangphang na teng kikhel kei a ngaihsun a, kikhelna lungsim a neih le bel lut dei ve. Ai dia. Ahi hang, hih mihing gina lo leltak khat ang cian a pawi bawlsak ka pa tawh a nih un sisuk khawm vet hen cih lungtang a neih a, a kikhel kei le bel cikmah a lut ngei lo ding ahi ve. Tua ahih manin ah tuni nuntakna sungah na hoih, nasep hoih i cih khawng zong pen a taktakin ah piakkhiatna vive a gen hi kei ngei tuni in ah. Piakkhiatna zong tuate lakah khat, a mong khat hi pan zaw, a taktakin maw. In na hoih sep, nasep hoih i cih a tawpna a taktakin ci lian, i mawhna kiphawk a, kisik dingte kisik a, maisak dingte maisak a, ung maisak ding kisam a om leh tua ei tungah lungkim lo a om leh kithum a, ki-itna kilemna tawh kalsuanna zong pen a taktakin ah nasep hoih mahmah ahi hi. Topan minthanna ngah ta hen. Tua ahih manin ah nasep hoih i cih pen bang hiam ci-in kidong hi leh, nambat khatna, Pasian deihna tawh kituak a, itna tawh i sep i bawlna khempeuh pen nasep hoih hi. Tua teng lakah cina, midangte huhna, sum le pai tawh huhna, thagui thatang tawh huhna, panpihna tuamtuam zong om inteh. Tua ciangin ah, Pasian kammal, mate Pasian kammal theihna, tua ciangin ah, den a i cih mah bangin ah, bang lungtang tawh sem cih nakpi takin thupi a. Tuni i nuntakna sungah i kikhel ding, maisak ding khat na maisak zawh teta kei le pen nang pen cikmah un a mi suakta kici thei lo e maw. Tua ahih manin ah tuni in ah maisak zawh loh na lungsim ah na vom khinkhian a om leh tuni in ah hih biakinn sungah nusia ta in. Topan minthanna ngah ta hen. A beisa kum 10 lai na lungkim lohnate tuninah biakinn sungah nung paipih laikhak leh tuninah biakinn sungah Topan nusiasak ta hen. Tapa u zawpa inah bang hanginah bangci leh tua pawi sungah nuamsan an ne khawm tui dawn khawm om de hiam ci a lungsim a khel leh bek lut thei ding hi. A lungsim khel lo a tapa a naupa a neu muhna a pa tungah lungkim lohna a ultunsak laiteng tua pawi sungah pen lut vet lo ding hi mawk ahi ve. Topan minthanna ngah ta hen. Na sep hoih tawh kisai a telsiam nin Topan thupha pia kim ciat ta hen. Hehpihna tawh project a paninah Titu a lian 2 a neu 14 hehpihna tawh suaksak vo guai. In tua hi leh na sep hoih i cih bang hiam cih teltek dinginah a kilam hiam. Tua hi leh kuate in na hoih sem ding, kuate inah na sep hoih sem ding hiam cih tawh kisai, Titu laikhak nihna a lian 14-na. Amah in, keiman simsuk ziau ning ei le. Amah in siatna khempeuh pan hong tankhia in, ama neihtuam mi ding, ama adingin hong siangthosak a, na hoih sep ding i hanciam theih nadingin eite tangin amah mah hong kipia zo hi. Topan minthanna ngah ta hen. Amah a cih cianginah kua? Jesu Khrist hi. Amah in siatna khempeuh panin hong tankhia in ama neihtuam mi ding a cih pen kua hiam cih takcinah tuninah thu um mi nang le kei mimal khat ciat i hi hi. Ama adingin hong siangthosak a ci. Jesu Khrist inah ama adingin eite hong siangthosak a, na hoih sem ding, na hoih sep ding i hanciam theih nadingin eite tangin amah mah hong kipia zo hi ci. Tuninah van khat na leih cianginah na deihna khat a om ei ve maw? A mawkna kiman na om lo peuhmah, kilei peuh, van peuhmah om ngei lo ei ve. Na lei khit cianginah na zat, na lei khit ciang a kizat theih kei leh bang a ci, bang ahi tam tua pen a kizang thei lo suak ei ve maw? Tua ahih manah ei mihingte pen Jesu Khrist inah hong tatkhiatna, Pasian hong tatkhiatna pen bang hangah hong tankhia hiam cih tak cianginah nambat khatna a siangtho ding hong tankhia hi ve. Topan minthanna ngah ta hen. A zong bang hi ding hi ta, nasep hoih a sem ding hi ngiat hi hang ei. Topan minthanna ngah ta hen. Tua ahih manah Jesu i hong tatna ah amah a lungkim diam? Nang tungah Jesu inah nang tat manin a lungkim diam cih tua a kigen nuam hi hi. Efesa lian 2 a neu 10-na ah bang hang hiam cih leh Pasian in eite sep dinga a koihsa na hoihte a sem dingin Khazih Jesu sunga hong piansak ama bawlsate i hi hi ci. Topan minthanna ngah ta hen. Titu a lian 2 a neu 7-na ah nang na hih leh nasep hoih a kici khempeuh ah mite etteh theih dingin om in, na thuhilhna ah ginatna zahtak bangin om inla, kamthanghuai zang loin kampau kilawm zang in. Tua cianginah Titu laikhak sungah a lian 3 a neu 1, a neu 8, a neu 14-te zong tua banah nasep hoih sem ding ci. Kuate hiam cih ciang nambat khatna Paul in amah at ahih manah, eite cih manah Pasian nasemte zong hi hang. Nambat nih ah na kuate hiam cih tak ciang thu um mi khempeuh hi hang mate. Tua ahih manah Pasian i Jesu Khrist sisan inah tawh ka mawhna mai hi, Jesu Khrist hong tan khin hi ci-a hotkhiatna, gupkhiatna ngah a kitel a thei khinsa mi khempeuh mah pen na hoih sem dinga hong kilei hi. Topan minthanna ngah ta hen. Tua ahih manah tuni i nuntakna cu hih gen cianginah hotkhiatna ngah nadinga na hoih a kisem hi lo a, na hoih sem dinga hotkhiatna hong kipia ahi hi. Topan minthanna ngah ta hen. Tua ahih manah na hoih, tuanah nasep hoih a cih la thei ta ngei, kuan sem ding cih la thei ta ngei. Ahi hang nasep hoih i sep nop mahmah hang i ci le sa ngaihsutna tawh kisem zo vet lo hi ve. Tua ahih manah nasep hoih i sep theih nadinginah Kha Siangtho makaihna lo peuhmah tawh kisem zo lo ding ahi hi. Topan minthanna ngah ta hen. Tua ahih manin ah Kha Siangtho makaihna bangci tel ding cih tawh kisai in ah a ngaihsun leng, tua leh Kha Siangtho in nang pai tua ci gamta do, tua ci gamta do ci-a na paina khempeuh a khut hong len ding, nang a aw tawh hong hopih den ding maw? Tua dan a om leh lah a kihampha mahmah hi in cin. Ahi hang tuni-in ah Kha Siangtho kimakaihsak cih tak ciangin ah, tuni-in ah ka sep ka bawl, tua ka gamtat, tua ka kampau pen Pasian tungah a kampau hi leng Pasian a lungkim diam? Pasian muhna ah, Pasian tawh mian a thinsei a kigen hi leng, Topa na mai-ah ka kisuan nading um kei ei ci-a i gamtat ngam nading, tua khentatna khensatna i neih den, i neih denna lungtang pen Kha Siangtho kimakaihsakna hi ve. Topan minthanna ngah ta hen. Kha Siangtho nasepna bel a huampi in a tuamtuam um inteh. Ahi hang mimal nuntakna, i nisim nuntakna, biakinn sunga i um laitaka Kha Siangtho in na a sep dan a tuam khat zong hi inteh. Ahi hang tua mihing pen biakinn sungah ki-um den lo ahih tak, a tamzaw pen ei utna kipai, i nasepna ki-um ahih tak ciangah, tua hunah biakinn sungah Kha Siangtho in na a sep dan zong sem kei kha ve. Tua hun ciangah Kha Siangtho in bangci makaih ding? Tuni-a ka gamtat ka kampau, thu um mi khat i gamtat dingin a kilawm hiam? Ci-a hoih taka ngaihsut theihna pen Kha Siangtho pana hong pai ngaihsutna ahi hi. Bangmah piang hihte ci awlmawh neih lohna lungsim cih limlim pen bel ci le sa pana hong pai ahi hi. Khat veivei Satan kiang pan zong hi thei ding hi. Topan minthanna ngah ta hen. Na hoih sep a cih zong thei ta ngei tunah. Kuaten na hoih sem ding, bangci leng na hoih sem zo ding cih tel khin ih manah Topan minthanna ngah ta hen. Tua ciangin ah, tua hi leh bang hanga na hoih sem dinga hong kisawl hiam cih a tungah bel pa khin sam cin im nate. Jesu Khrist in a sisan tawh, Pa Pasian in ah Jesu Khrist sisan zanga eite hong tatkhiat, mawhna pana hong tatkhiatna pen nasep hoih a sem ding. Tua nambat khat. Tua ciangin ah bang hanga nasep hoih hong kisemsak hiam cih tawh kisai tunah a gensuk dih hiang ei. In nu le pate in ah tate khawng hamsa phial mah taleh, na laisim ve, tua ci ve, tua ci ve, hamsatna tampi tak om taleh, na gimpihte ta na uh, na thuakte ta na uh pen ngaihsutna khat a om man ei ve. Tua mah bangah Pasian in ah thu um mite pen bel hamsa phial, hamsa i ut pen zong hi mah inteh, hi kei kha inteh, zong hi kha inteh. Ahi hang bang le ut ta le hangin ah, ut ta kei le na bang hangin ah nasep hoih sem dingin ah hong sawl hiam cih tawh kisai kikumsuk ding hiang. A tomno penpen in ah a gen ni hi leh ci le, a gen ding hi leng na, Kolose a lian 3 a neu 24na sungah, Topa Khazih nasem na hih manun ama tung pan pahtawina in gamluahna na ngah ding uh hi cih thei un. Topan minthanna ngah ta hen. Tua ahih manin ah bang hangin ah nasep hoih Pasian hong semsak hiam cih tak ciangin ah thaman hong piak nop man ahi hi. Lawm aw, ci dih vua leh. Pasian in hong gawt nop man a, hong gawt nop man a, nasep hoih sem ding a hong sawl khawng hi, na sa kha ken aw. Pahtawina, thaman limcitakin hong piak nop man a hong semsak hi zaw hi. Topan minthanna ngah ta hen. Tua ahih manin ah hih tawh kisai in ah a Lai Siangtho hong simsuk datdat leng hun zong sawt kha in cin. A tomno theithei pen gen sing, na ciamteh suk zamzam un la. Lai Siangtho sungah mi khempeuh tun pawlkhatte lungtang sungah pastor-te khawng bek, hih pulpit tungah gamtangtang teng bek khawng letsong sang ding dan a ngaihsun mawk e maw. Tua ahih tak ciangah Pasian in ah tua bang hi zenzen le Pasian pen a thuman vet lo Pasian hi dei ve. Tua ahih tak ciangah Pasian in ah vantungah mi khempeuh a ngah theihna ding a tawm penpen kham lukhu nam nga koih ei ve. Tua ciangin ah Pasian in bang hangin ah tua kham lukhung pia zenzen hiam cih tawh kisai den ciang zong gen suk ni in ah. Tua ciangin ah bang hangin ah leitung in vantung gam tung peuh leng pha zo hi lo maw cih ngaihsutna tawh a nungta thu-um mi tampi tak kiom hi. Ute naute, leitungah kum tam pen i nuntak leh kum 100, kum 200 a nungtate kum sawt mahmah inteh. Leitungah a nuamsa le a nuamsa lo, thupha ngah i sak le ngah i sak loh pen i muh tak ciangin ah i enna kibang het lo ve maw? In tua hi in, bang hangin ah Pasian a thaman ci pen leitung hong piak zong tampi tak om inteh. Ahi hang vantungah i manawh ding pen Topa deihna hi zaw hi, ute naute. Tua ahih manin ah vantung i cih pen bang ei ta, tawntung mun ei ve maw? Tua ahih manin ah a tawm penpen Jerusalem thak bang kum 1000 manna, kum 1000 manna ci pak ni. Tua kum 1000 manna bang peuhmah pen mihingte hih dan mah a kiteng lian, tua sungah thaman kihawm ahih manin tua thaman a lian zaw deuhte pen a gol zaw deuh ding hi pah mawk ei ve. Tua hi tak ciangin tu-in ah, hih Lai Siangtho tawh, thaman tawh kisai in ah gen suk nuam ing in ah, Lungdamna Luka a lian 6 a neu 35na thaman masa pen um in ah, tua ah, note na hih uh leh na galte uh it unla, amaute tungah thupha bawl un. Ngahkik ding lamen loin leitawisak un. Tua hileh thaman tampi na ngah ding uh a, Sangpenpa tate na hi ding uh hi. Bang hang hiam cih leh lungdamna a thei lo mite le migilote tungah amah a migi hi. Topa'n minthanna ngah ta hen. Tua ahih manin ah tua thaman a pia nuam pa in ah bangteng pia hiam cih tak ciang nambat khatna ah, dikna lukhu maw? Timote laikhak nihna a lian 4 a neu 8na ah dikna lukhu. Tua hi a, tua ni ciangin a dik thukhenpa ahi Topa in kei hong piak ding dikna lukhu kei a dingin hong koihkholhsak zo hi. Kei bek hi loin ama hong kilat ding a lunggulh mi khempeuh zong a pia ding hi, ci Topa'n minthanna ngah ta hen. Dikna lukhu pen kuate tungah kipia ding hiam cih tak ciangin ah, Topa kilat ding a lunggulh mi khempeuh ci ngiat hi. Tuate tungah dikna lukhu kipia ding ci. Nambat nihna, nuntakna lukhu ci. James a lian 1 a neu 12na, ze-etna a thuak keikai zo mi in mi hampha ahi hi. Bang hang hiam cih leh tua bangin a thuak zo hi cih a kilat ciangin Topa in amah a it mite a piak ding a kamciamsa nuntakna lukhu a ngah ding hi ci. Bang a Pasian in ze-etna hong tuaksak hiam cih tak ciangin ah, tua ze-etna na zawhna tungtawnin ah muh theih thupha zong om pah mah inteh, zong om kei kha inteh. Ahi hang tua na ngah theih ding lukhu pen bang hiam cih leh nuntakna lukhu Pasian piak nop man hi ci mawk ei ve. Tua ciang thumna, kipahna lukhu, joy maw? Thessalonica masa a lian 2 a neu 19na, tua ahih leh kote lamet ding, nuam nading lungdamna lukhu in bang ahi hiam? I Topa Jesu Khazih hong pai ciangin ama mai-a ka angtanpih ding uh note hi lo na hi uh hiam? Ci. Hih pen khamangthang matna i kha ngel in om nge, tua Paul in ah hih Thessalonica khuate kiang maw, note pen Pasian mai-ah ka kisak theihpih, ka lungdam nading uh ci. Tua ciangin ah a sia thei lo lukhu ci-in ah Korin laikhak masa a lian 9 a neu 25na, tai kidemna ah a kihel khempeuh in a sia thei lukhu a ngah nadingun na khempeuh ah amaute pumpi a ki-uk uh hi. Tu-in amaute in a sia thei lukhu ngah nadingin tai uh a, eite i hih leh a sia thei lo lukhu i ngah nadingin i pumpi i ki-uk hi. Lai Siangtho sungah zu nek kikham maw, khamtheih guihtheih kikham maw cih khawngah a pau laklak pawlte a ding zong a ngaihsut huai mahmah e maw, i khawng maw. Vantung gam tan nai kei ci, i pumpi Pasian in deih kei ei ci-a, tua khamtheih guihtheih khawng, Pasian deih loh nek le dawn khawng i tanna tua in ah Pasian deihna zuih, pumpi kisekna in ah nuntakna, lukhu nam khat, a sia thei lo lukhu piakna hi ci. Tua ciangin ah Peter masa a lian 5 a neu 4, minthanna lukhu hi ei pen. Tua hileh tuucing mangpa hong kilat ciangin a tul thei lo minthanna lukhu na ngah ding uh hi ci. In, A tung na en leu cin a neu thumna ah a hang om kha in ci ei, ka lai-at tawm khat tawm kha pak in maw. In tua hi in kham lukhup a tawm pen nam nga om ei ve. Tua kham lukhup pen kua ten ngah thei hiam cih tak ciang dena, i cih mah bang nasep hoih a sem teng. Pasian deihna tawh kituak a itna tawh sepna bawlna khempeuh nasep hoih hi i cih mah bangin ah, tua i sepna i bawlna tungtawn ah Pasian kham lukhu thaman pahtawina hong pia ding hi. Tua ahih manin ute naute, kham lukhu bangci kizat hiam cih ka sermon ah zong gen pahpah ing in ah, hih bel ka thangah man le ka lungdam man ah hong gen den hing. Tu-in ah a diakdiak worship makaihten khansa deuhdeuh ding nei ve uh. Tua ciang ah worship sungah nuam a sa zaw deuhdeuh ci ni mate, nuam i sakna kibang lo ahih teh ci ni mai ni na mate, kitelsiam ni na. In tua sungah Pasian worship na hih laitak Pasian bang na pia nuam tam? Na aw neih khempeuh pia nuam, na hatna khempeuh pia nuam, na hih theih na siam tawpna na lungsim tawng dong a pia nuam, a kipia nuam ei ve. Leitunga i um laitaka Pasian i biakpiakna tua hi. Ahi hang tua kham lukhute ahih leh vantung i tun cianga Pasian i biak nading hi ci mawk ei guai. Topan minthanna ngah ta hen. Tua ahih manin ah tuni-in ah Mangmuhna lian 4na sungah gen ei ve. Upa 24te in ah a lutung uh a lukhute uh Tuuno mai-ah buai-in ah nang pen, a Lai Siangtho simna, nang pen a pahtawi tak huai Pasian Tuuno na hi ci-a Pasian biakna kizang ei ve. Tua ahih manin ah tuni i nuntakna sungah bang hangin ah leitung nuntak sungah Pasian nasep hoih sem ding hong sawl hiam? Bang hangin ah lukhu hong pia hiam cih tak ciangin ah vantungah Jesu Khrist tawh na kimuh tak ciangin ah Jesu i it taktakna tu-in ah sittel nuam hi hang. Topa i it taktak hi leh tuni-in ah vantungah i ciah ciangin ah Topa i biak nadingin maw bang i pua tam cih tua a thakin ah a kihanthawn nuam hi hang ei. Tua ahih manin ah tuni nuntakna sungah na biakna a man le a man loh pen na ma a mai pai nop mana, na hauh nop, na dam nop, mite tungah gualtung na tuan nop man lela Pasian a phat na hih leh tuni-in ah leitunga tua lungkim lel ding na hi ve. Ahi hang leitung nangawn ah Topa ngit mah sing maw ci-a i hih theih ba Pasian i phat pen ni khat ni tak ciangin ah a maitang a kimu ding hi mawk ven ute naute. Tua mai-ah kuate tawh dingkhawm ding i hiam cih tak ciangin ah Jesu Khrist Honpa le Topa up man vua lungdamna thu a gen mah a ngawng a kitante khawng tawh e a dingkhawm ding hi ta hiam? Tua ciangin ah a phel, a nuntakna uh a hingtangpi a sikbel so, sathau so so a kikang lumte tawh Topa mai-ah dingkhawm ding hi hang e ute naute. Tua ahih manin ah tuni nuntakna sungah i biakna, tun leitung i nun i biakna pen hih leitung ciang a ding ahih leh tawmvei sung zong nuamsa kha ni, i lung ahi hang hamsatna tuak leng lungkia pah lel ding hi hang. Tuni-in ah vantung dong a tung ding biakpiakna a nei dingin ah Topan mimal kim pia kim, thupha hong pia kim ciat ta hen. Tua ahih manin ah ka tawpna dingin ah Lai Siangtho mun khat sim ning in ah tua tawh khawl ni in ah. Hebru laikhak a lian 13, a neu 16 hong sim ning ei. Tua tawh tuni hun a mansak in ah worship teng kahto inla. In Hebru lian 13 a neu 16 maw. Worship te na la hoih na sak khat uh hong teel unla, Topa min phatna nei ni. Tua banah a pha bawl ding le khat le khat neihsa kihop kipiak ding zong mangngilh kei un. Tuate in Pasian a lungdamsak mahmah biakpiakna ahi hi. Topan minthanna ngah ta hen. Tuni-in ah ute naute, nu le pa, thu-um mimal khat ciat, tuni i thu kikup lungngai khawm ni. Na hoih, na sep hoih a cih tuni-in ah i mitkha ah a mu dingin Topan thupha hong pia kim ciat ta hen. Eiteng kitatkhiatna, Topa ngimna bulpi in ah, ama tate i hih nading zong hi mah, nasep hoih sep ding deih manin ah hong tatna zong a thakin phawk ding hi hang. Mihing i hih manin ci le sa tawh kidim in ah, kim le paam tawh ki-um in, kim le paam panin Satan zetna zong pai theih manin ah, Kha Siangtho makaihna lo peuhmah tawh nasep hoih kisem zo lo ding ahih lam a thakin phawk tek ding hi hang. A nungta Pasian in ah bang hangin nasep hoih a sem dingin hong sawl hiam cih tuni in ah hong gawt nop man hi lo hi. Dan hong piak nop man hi lo hi. Pahtawina limci amah tawh maitang kimu a i um ciangin a sang pen, a limci pen biakpiakna i va ken theih nading Topa lunggulhna ahi hi. I nuntakna khatvei lungngai kik ni. Ute naute, na lungsim uh, na awte uh sangkhai unla Topa tungah thakin ah ki-ap un. I nuntakna eite khut sungah om kei ei. Thu ngen un ute naute, tuni in ah khamangthang mi tampi tak tuni in ah sihna hell lam zuanin mi tampi takte nisim in ah sihna hell lam zuan mi tampi tak pai hi. Tuate a honkhia dingin ah tuni in ah nang le kei i nuntakna Topan nang le kei in deih hi. Na sum na pai in deih hi. Na pilna kisam hi. Na huhna kisam hi. Na thungetpihna kisam hi. Ute naute, tuni in ah leitung mitmuh tawmvei i nuntak sung nangawn in ah a enhuai mahmah mi tampi tak i muh mah bangin a enhuai het lo mi tampi tak mu hi hang. Tawntung mun i tun ciangin ah nop mahmahna mun hi mah hi. Ahi hang tuni in ah Pasian maipha, Pasian tungah i biakpiakna kibang lo ding ahih manin tuni in ah mimal kim lungsim Topan puahpha ngiat ta hen. Kha Siangtho in telsiamsak ta hen. Lungdam ngei Topa, tuni hun tampi takte lakah hih bang hun nuam nong zatsak lungdam mahmah ung Topa. Ka nuntakna uh nangmah in ah hong zawhthawh in Topa. Ka ci le sa deihnate uh hong nialzosak in, na khut sungah ki-ap ung. Jesu Khrist min suangin thu teng khempeuh kong ngen Topa. Tuni in ah hih lai mun ah kikhawm mimal khat ciat ahi zongin ah, online panin kikhawm mimal khat ciat tungah ahi zongin, i Pa Pasian ngitna thupha, Jesu Khrist hehpihna thupha le Kha Siangtho ompihna tonpihna thupha khempeuh in ah tu le tawntungin ngumden paisuak tawntung ta hen. Amen. Lungdam ei, Topa thupha.